Rimchaksoa na·simang sakantikon ia A·chik Gital Tutorial YouTube channel-o, angni bimung Biros Marak ong·a. Na·simang nikenga A·chik Gital Tutorial YouTube channel-niko dingtang dingtang guitar skianirangko na·simang skie ra·na gita man·enga, na·simang niksona gita man·enga. Anga salanti upload ka·na man·jawa, gisep basakoba man·o anga ka·na gita ka·enga. Na·simang guitar-na interest ong·genchim ong·ode, A·chik Gital Tutorial YouTube channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon click ka·bo, jedakode gital gital video-rangko matchotna gita man·gen aro gital gital lesson-rangko matchotna gita man·gen. Jerangan ia A·chik Gital Tutorial YouTube channel-ni guitar skianiko nangnikenga, online guitar skianiko dakna am·enga, na·simangna kan·dike uiatna gita sikenga. Anga live stream-ko ka·achim, live stream-ko ka·o anga talatna gita man·jaha, uni gimin da·alo anga na·simangna maidake class-ko ra·gen aro maidake tangkako chipatgen aro maidake na·a learn ka·gen, uarangko na·simangna jerangan ra·na am·enga aganatgen. Bang·a manderangan ango sing·ataha, call ka·eba sing·ataha, na·simang jerang call ka·ataha, uarangde talaha inibangba bang·batan talkuja. Maidake ong·gen, maidake ong·jawa, uko anga na·simangna da·o aganatna am·enga. Bang·a manderangan join ka·aha aro bang·a manderangan tangkarangko watataha aro class-koba ra·bachengjok, ra·engjok aro ia class-ko ra·ani bidingo saprak saprak ra·enga, kantabrak kantabrak ra·enga. Ia class-ko ra·ani bidingo, online class-ko ra·anio indake ong·gen. Skanggipa indake ong·gen. Class-ko ra·ani bidingode nang·o smartphone ong·na gita nanggen. Smartphone baksana na·a video call ka·na man·gipa apps-rangko na·a jakkalna gita nanggen. Jekai Google Duo-rangko aro indake WhatsApp-rang gitaba man·gen. Aro agreba dingtang dingtang apps-rang bang·a, na·simang jakkalna gita man·gen, jekoba jakkalna gita man·gen, angchide ready ong·aia. Dingtang dingtang video call ka·na man·gipa apps-rang bang·a. Aro anga ia Google Classroom-koba install ka·enga, aro na·simangno install ka·bo, na·simangba jerang class napenga, Google Classroom. Uko na·simang install ka·e donbo, jedakode na·simangni through-no join ka·na gita man·gen, jedakode na·simangna assignment-rang donggen, homework dakgiparang donggen mo. Na·simang practical ba theory dakgipa dakna man·gen uno. Anga ID-ko create ka·gen, na·simang join ka·nasa nangaigen, na·simang ua apps-ko download ka·bo. Aro minggipin bang·a manderangan bank account-rang dongja ineming aganatenga, uni gimin dakgipa neng·nikanirangko anga solve ka·na gita ra·baenga. Ia bank account dongjagenchim ong·oba nang·o bank-ona i·angbo, bank-ona i·emina angni account-ko na·simang account number sebo aro holder name-o angni bimungko sebo aro jekai IFSC code-rangko na·simang on·atna nanggen, anga uarangkoba na·simangna details on·atgen, na·simang uako gapaton, sign ka·on, na·simang deposit ka·aton, ong·aigenmo. Nang·o bank account dongjagenchimoba na·a deposit-ba ka·na man·gen aro transfer-ba ka·na gita man·gen. Da·ode bang·a manderangon Google Pay, PhonePe dakgiparang jakkalgiparang bang·a. YONO bank-rangba donga, na·simang uarangoba transfer ka·na gita man·gen. Aro jerangan ia tangka paisako watatna man·kuja uarangko mamung dakeba class-o accept ka·na gita man·jawa. Jerangan tangka paisako watatchenga uarangko anga accept ka·gen, maina music class-ode tangka advance gamchengna gita nanga, fees gamchengna gita nanga, uni gimin fees-kode gamchengna gita nanggen. Ia class-ko maidake ra·gen anga da·o na·simangna aganatna. Ia class-ko salgittam ra·gen anga, antio salgittam ra·gen. Indiba na·simangna option-ko on·enga, antio changgittam ra·angode ba salgittam ra·angode, jasaode baita 12-rang ong·a mo, sal 12-rang ong·a, jasao 1000 ra·genmo. Antio changgittam ra·genchim ong·ode, tangkako 1000 ra·gen. 1000 nanggenmo. Ia mane antio salgni ong·ode 700, ba antio salsa ong·aigenchim ong·ode 500. Jao 500 gamna nanggenmo. Antio salbri ga·aken ba salbonga ga·aken. Ia mane extra da·o a·bachengode PDF files-rangni aro backing track-rangni 100 ra·gen. Uasan ong·aigen. Agangimin gita salgittamo 1000, aro salgnio 700, aro salsao 100. Japrako 1000 ong·genmo. Deken gamna gita nanggen, fees-ko, jekon anga donaha, uarangko na·simang nirokenba gamna gita man·gen. Bang·a manderangan sing·ata aro talna gita sika, uni gimin aganata. Da·o ia class-ko ra·anio je saloba man·gen. Robibaloba ra·atenga, maina neng·taknade sikachim ineba Robibaloba anga ma·sichaka, aro Sonibaloba je saloba anga ra·enga. Nirokenba ra·enga, jekai office-o donggiparangde Sonibar Robibar jokkaia, uni gimin Sonibar Robibar ra·enga. Una agrede je saloba na·a man·gen, je somoiba man·gen, angni jokakoba nigrikemingna je saloba aro je somoiba ra·na gita man·gen. Uasan ong·aia, na·simang talbate u·ibatna aro ma·sibatna sikenchim ong·ode, angni number-ona call ka·bo. Angni mobile number 7005947323. Iasan ong·aia, ia online guitar class ra·ani gimin anga da·o na·simang talataha. Na·simang talbate ma·sina sikenchim ong·ode, ango sing·atna gita man·gen. Da·alni video-ko iano bon·atna gita sika. Na·simang sakantikon ia video-ko nina mitela.